Tur bon nochi, bon bini un bia mas den e cas di Señor. Nos ta ban cuminsa cu nos parti di servicio di canto. Nos prome cantica nos tin riba pantaya, cantica sinku, kuater, sinku. Nos ta ban pidi nos Salbador cu ta nos Pastor guia nos den caminda di salu. Ta berdad? Nos ke ta saludabel? Nos ta manera duda. Nos ke ta saludabel? Amen. Ok, nos ta ban kanta e kantika sinku, kuater, sinku. Salbador, bo ta nos pastor, kon nos tin mester di bo. Den caminda di salu guia nos, prepara lugar pa nos. Jesucristo, Jesucristo, ba cumpra nos fo'i pica. Jesucristo, Jesucristo, ta p'esey di bo nos ta. Nos ta di bo, bo ta nos amigu i tambe nos wardador. Defende i warda bo redil, no laga nos bai perdí. Jesucristo, Jesucristo, ba cumpra nos fo'i pica. Jesucristo, Jesucristo, ta p'esei di bo nos ta. Bo a primintí pa ricibí nos, pober i tur pecador. Bo tine bondad pa alivia nos, gracia pa bo libra nos. Jesucristo, Jesucristo, ba cumpra nos fo'i pica. Jesucristo, Jesucristo, ta p'esey di bo nos ta. Nos ta di dje, e ta di nos, nos ta contento cu nos ta di dje. Anto Cantica sinku nuebe tres. Den tempu awor nos mester nos mester di un Salbador manera Cristo. Ku ta bisa? Sinku, nuebe, tres. Den tempu awor nos tin mester di un Salbador manera Cristo. Sea sigur. O sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel, e roca firme ta nos Jesus, eso por yuda, eso ta fiel. O sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel. Den tempo awor bo mester Bijbel, den tempo awor no ta por nada. O sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel, e roca firme ta nos Jesus, eso por yuda, eso ta fiel. O sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel. Den tempo awor mi tin un Salbador, den tempo awor mi tin un anker, mi ta sigur, masha sigur, mi ta ancra ariba e roca fiel, e roca firme ta nos Jesus, eso por yuda, eso ta fiel. O sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca. fiel. Ken ta nos roka fiel? Nos mester, mester ta ankrá riba nos Hesus. Nos último kantika, tres, kuater, sero. Hesus ta e Salbador, plama e notisia rònt ku Hesus ta e Salbador. Kantika tres, kuater, sero. Nos tur cantando. Nos a tende un zona bon, Jesús t'e Salvador. Mama e noticia rond, Jesús t'e Salvador. Vive nobo tur caminda y be alrededor. Nos Señor ta bisa bin, Jesús t'e Salvador. Riba e olanan, riba riba olanan, Jesús t'e Salvador. Siña tur e grandinan, Jesús t'e Salvador. Laga tur e islanan resoná ku tur fervor, kanta di nos Salvador, Jesús t'e Salvador. Laga mi tene bo kanta na fronteranan, na fronteranan. Tambe den skuridat. Den atversidat. Na mes, laga e bientunan bisa. Laga bientunan bisa. Hesus t'e Salbador. Laga tur nashon gosa. Hesus t'e Salbador. Abundante redenshon. Laga nos duna honor. Nos viktoria den pashon. Hesus t'e Salbador. Laga nos kòrda semper ku Hesus ta e Salbador. Nochi rumannan, un bon bini mi kier a extende na tur presente awenochi. Nos, ami y Hesus, tambe ta contento cu en bes di a scohe basi algu otro, nos tur akinan a scohe di bin adora Señor Hesus den spiritu y den berdad. Y tambe pa nos haña sa kico tur Hesus tin pa bisa nos awenochi. Bon, di e manera aki mi kier a duna nos cada un un bon bini y sinti nos mes na cas. E momentonan aki nos ta bai canta nos cantica tema di salu. Mi ke invita bo lanta para. Nos ta ban wak riba e pantaya. Nos tur cantando. Mi kier entrega mi curason na Dios. Mi kier refleha su gran amor. Cu mi actitud y forma di biba. Desea di comparti e berdad na mundo henter. Mi ke biba sano y feliz. Mi ke biba sano y feliz. Refleha Cristo den mi ser. Manera Daniel, meskos ku Jose. Mi kier honra mi Señor y mi Rey. Un sirbidor fiel mi kier ta. Nada mas nos cantando. Mi kier consagra mi curpa na Señor. Mi ta gela di honra e gran Creador. Si lo mi scucha na e bos di e Rey. Bin na bo, Señor, bo naci fiel sirbidor. Mi ke biba sano y feliz. Mi ke biba sano y feliz, refleha Cristo den mi ser. Manera Daniel, meskos ku José, mi ke honra mi Señor y mi Rey. Un sirbidor fiel mi kier ta. Un mi amo ese coro, mi ke biba, mi ke biba sano y feliz, refleha Cristo den mi ser. Manera Daniel, meskos ku José, mi kier honra mi Señor y mi Rey. Un sirbidor fiel mi kier ta. Un bia mas, mi ke biba, mi ke biba sano y feliz, refleha Cristo den mi ser. Manera Daniel, meskos ku José, mi kier honra mi Señor y mi Rey. Un sirbidor fiel mi kier ta. Un sirbidor fiel mi ke ta. Sirbidor fiel mi kier ta. Sirbidor fiel mi kier ta. Amen. Nos keda pará pa nos hasi un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Señor, nos ta gradisí bo un bia mas ku nos por a bini den bo kas santu, Señor. Danki ku bo a protehá nos durante e siman aki te ku mitar di e siman. Danki, Señor, ku bo tabata huntu ku nos. I danki, Señor, ku bo t'ei tur momentu i si nos bira rondó di nos, nos ta rekordá bo eksistensia. Señor, awor ku nos ta bai den e parti di awenochi, bendishoná e persona ku tin e parti tambe, Señor. Laga ku tur lokual ku e papia por ta alimento pa nos tambe, Señor, i i nos por usa esaki pa bai konta otronan tambe. Tur esakinan ta mi orashon i pidimentu den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos por sinta. Rumannan, awe nochi mi ta bai introdusí na nos Aira Leiba. E ta bini direktamente for di Hulanda pa e presentá na nos temanan di salud ku por yuda nos den nos bida diario, salud fisikal i tambe pa nos bienestar spiritual. Mi ke laga den su man pa e mes kaba di amplia riba su rason pakiko e ta seka nos. Bin mas ku nos ruman Aira Leiba. Na tur mi rumannan presente, pa esnan ku no konosé mi inderdat, mi ta Aira. Anto m'a bini un par di aña pasá kaba, mi tin un par di aña kaba ku m'a bini for di Hulanda, oke mi ta bibando akinanan. Nos ta trahando komo médiko mishonero, ami ku mi kasá ku mi yu. Anto ke mas mi por bisa? Kuarenta 42 aña pasá mi a boutisá aki riba no. Dus dus mi ta ei pa grasia di Dios ainda. Anto mi ta spera ku e informashon ku mi trese awe por ta algu ku boso por hasi algu kuné. Skucha anto pone den bo mente ku tur lokualnan ku nos haña sa ta informashonnan ku nos tin mester den nos bida pasobra esei Dios ta permití. Ya. E tema di awe ta Mi tin preshon di sanger. Esaki por wòrdu tratá, pero e por wòrdu kurá? Tiene por contesta mi pide? Presion di sanger ta wordo trata akinan, toch? Cerca dokternan, pero e por e por cura? E por cura, si? Nos ta wak. Aha. E fuente di sanashon, e Salbador den su milagernan, a revelá e poder ku ta obrando kontinuamente na fabornan di sernan humano, pa sostené i kura i kura nan. Pa medio di agen e agentenan di naturalesa, Dios ta trahando dia pa dia, ora pa ora, momento pa momento pa tene nos na bida, pa edifiká i restourá nos. Ora kualke parti di e kurpa sufri leshon, un proseso di sanashon ta kuminsá mes ora. Naturalesa i su agentenan ta na trabou pa restourá i hasi sólido, pero e poder ku ta traha pa medio di e agentenan aki ta e poder di Dios. Tur poder ku ta duna bida ta bini di dje. Ora hende rekuperá di malesa, ta Dios ta restourá nan. Ministerio di Healing and Health, página 53.3, mas aki esaki for di e pèn inspirá. Malesa, sufrimentu i morto ta e trabou di un poder diabóliko. Satanas ta e destruktor, Dios ta e restaurador. Den Counsels on Health tambe e ta bisa e úniko speransa di kosnan mihó ta den edukashon di e pueblo den prinsipionan korekto. Laga dòkternan siña e pueblo ku poder restaurativo no ta den remedi, pero den naturalesa. Malesa ta un esfuerso di e naturalesa pa libra e sistema di kondishonnan ku ta resultado di un violashon di e leinan di salú. Kiko e ta bisando? Nos mester por sa wòrdu eduká na e prinsipionan korekto, kon nos kurpa ta hinká den otro. Anto si nos sa kon e kurpa ta funshoná, si un kos falta e kurpa nos por traha riba dje. Pero mientras tanto ku nos no tin e informashonnan korekto, nos no sa kua kua banda nos tin ku bai. Anto e bedoeling ku nos tin dòkternan awe ta pa motibu ku Dios a duna sabiduria, pero no sabiduria pa nos pa nan kura nos ku remedi, sino pa siña nos kon e kurpa naturalmente por wòrdu restourá. Anto Dios ta esun ku ta sekundá esei. Den kaso di malesa, ora nos tin malesa, e kousa mester wòrdu determiná. E kousa, dus loke ku a okashoná e malesa. I nos no ta bai, nos no tin ku bai dòkter pa dòkter duna nos trata e síntomanan ku e malesa duna nos, sino trata e kousa. Si nos sa e kousa, eigenlijk nos mes por yuda nos kurpa. Ya. Kondishonnan insaludabel mester wòrdu kambiá. Kustumbernan robes mester wòrdu koregí. Despues naturalesa mester wòrdu yudá den su esfuerso pa saka impuresa i pa restablesé kondishonnan korekto den e sistema. Ku naturalesa e ke men di nos nat nos body, nos kurpa. E ta bisa bo despues nos kurpa mester wòrdu yudá. Dus e sistema natural di nos kurpa, e forma ku nos kurpa ta hinká den otro, tin ku wòrdu yudá pasobra el a bira malu. Anto malesa si ta simplemente un forma ku e kurpa ta grita. E forma ku e kurpa ta grita ta ora ku sea nos ta haña kentura òf e kurpa ta kabes ta bira òf tin doló di kabes. Of ora nos come nos no ta sinti nos bon, ora nos drumi nos ta lanta cansa. E curpa ta duna algun siñalnan di tin algo, anto vooral si e continua, tin algo cu no ta canando bon. Generalmente ta duna ta dura mucho tiki atencion na con pa cuida salud di hende. Ta hopi mas miho pa prevení malesa ku pasá kon pa trat'é o representá. Dus mi si mi sa ku mi por prevení un doló di kabes dor di bebe awa ki mi tin ku hasi? Mi tin ku bebe awa. Òf mi tin ku laga te ora mi kabes kuminsá morde pa mi bebe awa? Mi tin ku bebe dòbel mas tantu awa. Òf mi tin ku bai buska un di e pulchinan ku nan ta duna. Mi ta menshoná su nòmber so pa tur kos nan ta us'é. Dus e ora ei, si nos ke prevení malesa, nos sa ku bebemento di awa ta yuda nos ku doló di kabes. Laga mi dis di na un voorbeeld. Ta e deber di kada persona pa su mes bienestar i pa bienestar di humanidat pa ta informá pa loke ta trata e leinan di bida i pa obedesé nan konsientemente te kaminda ta posibel. Tur hende mester sera konosí ku e organismo di mas maravioso ku Dios a krea, kual ta e kurpa humano. Nan mester komprondé e funshonnan di e órganonan di e kurpa i e dependensia ku e órganonan aki tin riba otro pa huntu nan por yuda otro pa ta saludabel. Nos tin un kurpa ku Dios a traha. Dios a diseñá nos maraviyosamente, tremendamente bon. I nos kurpa sa esei masha bon. Dus ora un di e órganonan ta malu, e otro un órganonan ta bini na su yudansa. I hopi biaha, si e tampoko no wòrdu yudá, e tambe ta sufri bou di e sun malesa ku e órgano ei tin. Nos mester studia ki influensia nos mente tin riba nos kurpa i ki influensia ku e kurpa tin riba e mente i kon nan ta wòrdu goberná. Kiko tin ku goberná? Mi kurpa ta goberná mi mente o mi mente tin ku goberná mi kurpa? Mi mente tin ku goberná mi kurpa. I hopi bia e ta sosodé asina? No, pasobra nos ta bisa, oh, mi tin gana di kome un kiko awoki. Ken ta ta ken a bisa mi tin gana, e mente òf e kurpa? E kurpa. E deseo ta bin dje kurpa, e deseo no ta bin dje mente. Ya. Nunka ta dimas pa kòrda ku nos salú no ta dependé di suerte. E ta e resultado di e obedensia na e leinan di Dios. No ta suèltu mi tin ku nunka mi no a bira malu. Dus mi kurpa no ta dependé di suerte si mi tin suerte si òf nò, ku mi ta bira malu si òf nò. Sí, sino e ta resultado di obedensianan di e lei di Dios. Tin pregunta? No? Nos a sigui. Aha. Ya. Nos preshon di kurpa, kiko e ta? Ken por splika mi kòrtik asina kiko ta preshon? Tin hende ku sa? E preshon di nos kurpa? No? Ok. Kuantu tipo di preshon e sistema di sanger tin den nos kurpa? Generalmente nos tin dos. E ta preshon abou òf preshon haltu. Dus hipotenshon òf hipertenshon. Preshon abou òf preshon haltu. Hipotenshon ta e término médiko pa preshon di sanger apnormalmente abou, típikamente definí komo un lesamentu di 90 pa 60 mmol. E number mas haltu ta sistóliko, ta midi e preshon ora e kurason ta bati, miéntras ku e number mas abou, kual ta diastóliko, ta midi e preshon ora ku e kurason sosegá entre e batimentu. Ora e kurason hasi asina aki, ta sistóliko, ora ku e bai hasi asina aki, enton pa e bai bèk, esei ta diastóliko, e ta haña un pouze, e tussenpauze ei. Miéntras ku e preshon di sanger naturalmente abou hopi bia ta normal i inofensivo. Tin hende ta sufri mayoria bia na Kòrsou òf na hendenan ku tin malu di preshon ta preshon haltu. Pero tin hende ta sufri di preshon abou tambe ni maske kiko ku nan hasi e preshon no ta subi. Anto e preshon abou hopi bia e ta inofensivo. Pero e mester ta relatá na algu. Si bo ta un hende ku ta hasi hopi spòrt, bo preshon no ta subi kasi nunka. E atletanan mester ta saludabel, anto e preshon hopi bia ta keda riba e margen di di tussen di 120 pa 70. Pero ora ku e bai sigui mas abou, e ta bira un preokupashon klíniko si e ba demasiado abou, anto si e ta redusí e fluho di sanger. Esei nan tin ku bai wak mas tantu kos i suministro di oksígenonan na e órgano. Tin hende ku tin problema ku pulmon, anto e sanger no ta haña sufisiente oksígeno, oksígeno, zuurstof. Anto esei por pone ku e preshon por baha. Pero relativamente tiki bo ta haña e tipo di malesa aki. Nos ta sigui. Kiko ta hipertenshon, dus preshon haltu? Akinan nos ta mayoria hende den e kaso na Kòrsou akinan tin esaki di kual nos dialise centernan ta hopi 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 yen demasiado yen. Innesesariamente. Hipertenshon òf preshon haltu ta un kondishon króniko kaminda e forsa di e sanger den e arterianan i e venanan ta konsistentemente muchu haltu, forsando e kurason pa traha mas duru. Ora nos tin preshon di sanger, no ta e sanger ta traha duru, sino e kurason ta traha demasiado. Duru, e kurason ta traha demasiado duru. No tin preshon di sanger den bo venanan si e kurason ta kana trankil. Ya? Dus, kurason ku preshon haltu ta relatá na otro. Bo no por lòs nan for di otro. Generalmente e ta konosí komo un asesino silensioso. Dikon? Pasobra hopi bia e no ta mustra síntoma, miéntras e ta dañando e vasonan di sanger i tambe e kurason. Hopi bia nos hendenan ta kana ku preshon haltu, nos ta kana ku preshonnan haltu sin sa. Ta te ora ku tin bia nos ta haña doló i kabes, wowonan ta bira un tiki wazig òf nos nos ta haña doló i kabes regelmatig. Ta pone ku Hou dikon mi tin doló di kabes? Mi ta rela te na, ah, mi ta kansá, a mi kome bon òf wak dan ook. Nos mester ta, kon ta bisa, alerta, pasobra e kurpa ora e ta duna señal ta pasobra e falta algu. Mi a splik'é awor, e falta algu. Preshon altu ta oumentá riesgonan di ataka di kurason, ataka selebral i daño na e nirnan. Pa esaki bo ta haña remedi ora bo bai bo dòkter di kas. E ta preskribí e remedinan ku ta baha preshon. Pero tur bia, pero no ta tur bia e ta okashoná, pero no ta tur bia loke e okashoná e preshon. Dus, si mi preshon ta konstantemente haltu, maña preshon konstantemente haltu. Dòkter ta duna mi un di e statinnan òf mi tin mas mi a pone nòmbernan pasobra nos por mira nan un be un be aki kua ta e remedinan ku dòkternan ta preskribí i kiko nan ta hasi. Hopi bia nos ta haña e remedi, e ta baha e preshon, pero tur remedi tin un bijwerking. Dus e ta kousa otro kos. Mayoria biaha ta pasobra e kurpa mes no por deal ku e remedi. Anto e ta purba moda di wak kiko e por hasi ku e remedi. Anto bo igra kual ta bo manager den bo body, den bo kurpa, ta purba moda di lor'é den fèt ward'é. Warda e, e ta warda e stofnan, pasobra e no por hasi nada ku nan òf e no haña tempu pa e deal ku nan, saka nan fo'i di kurpa. Ya? Kon e sanger ta wòrdu transportá den nos kurpa? Ta importante pa nos sa, nos tin dos tipo di vasonan di sanger den nos kurpa ku ta transportá e sanger den henter e kurpa. E ta e arterianan i e ta e nos adernan, dos e venanan. E arteria i e venanan. Dos. Kiko ta e diferensia? Un diferensia importante entre e dosnan aki ta arteria tin múskulo, dus nan ta mas stug, nan ta mas duru, anto nan ta transportá sanger for di e kurason na e kurpa. Arteria normalmente ta transportá e sanger riku na oksígeno. Dus e ta kue den nos longanan, e ta riku na CO2, e ta bin bèk den e kurason, e kurason e ta pòmpe, anto e ta pas'é over na nos kurpa. Ku eksepshon di e arteria di e pulmon, esei ta bai zuurstofarm, ke men di sin zuurstof, e ta bai kue, e ta un arteria si. Ya. Arteria su struktura tin kapa diki, muskuloso, elástiko pa wanta preshon haltu di e kurason. Ora bo preshon bati, ora bo kurason bati, bo ta tende duk, duk, duk ora bo skuch'é ku stetoskop. Pero e duk, duk ku bo ta tende no ta un preshon masha duru mes ke ta manda pòmp den bo sanger, den bo arterianan. Anto p'esei bo arteria mester ta hopi fuerte p'e wanta e preshon ei, pasobra e kurason ta bati bati, bo no ta sinti ku e ta bati duru, pero ora e ta manda e sanger e ta stuw e sanger basta duru den e arterianan. Ya, si bosan tin pregunta bosan por puntra gewoon tussendoor. Bon? Ora e kurason ta pòmp e sanger den e arterianan, e múskulonan den e arteria ta près i rilèks. Asina ta yuda e kurason pòmp e sanger. Esaki ta algu fantástiko, maravioso ku Dios a hasi den e kurpa di hende. Arteria su lugá den nos kurpa hopi bia ta mas profundo, mas abou den e kurpa pasobra e tin protekshon. E mester wòrdu protehá. Loke ku bo ta mira aki riba nan ta e venanan, e arterianan ta mas abou. Ya? Aha. Uni dos no ta no ta kumini, e mester ta gewoon normal. Pero bo preshon abou por hasi hopi daño si e keda bira króniko. E por hasi hopi daño pasobra mi a splika awor ku un preshon abou no ta transportá zuurstof den bo den bo den bo sangernan. Dus ke no ta transportá zuurstof bo órganonan mester e zuurstof. Kiko ta pasa ku nan? Poko poko nan ta muri, e sèlnan ta muri. Sí, pa e subi el'e, pa e subi el'e. Pasobra bo kurpa ta asina bon trahando ku ora bo preshon baha, promé kos ku ta wòrdu protehá, bo kurason ta protehá su mes, e ta masha egoista. Bo kurason ta masha egoista, e ta protehá su mes, anto bo ta pèst out, ke mende bo ta bai leu, bo pianan ta kuminsá tembla, pasobra e ta kue tur e zürstòf djaki bounan hala pa e mes. Bo kabes ta kuminsá bira, pasobra e ta kue e zürstòf di el hala pa e mes, pasobra bo kurason ta último kos ku ta para den bo kurpa. Pasobra e ta tuma tur kos p'e mes, ta ora ku e no por hasi nada mas, no tin nada na banda di suministro di sanger ta bini, e ora ei e ta bati bati kaba. Ya, dus niun di dos no ta bon, ni preshon hopi abou, ni preshon haltu, niun di dos. Tur dos ta kousa daño. Ya, tin mas pregunta? No? Si, hermana. Ora bo come berdura di tera? Dikon? Dikon bo sanger ta haña hopi? Heru? Pasobra e mineralnan ku tin den berdura, anto esei ta algu importante tambe. E mineralnan ku tin den berdura ta bon pa bo kurpa, pero bo mester sa tambe ku kombiná bo kuminda. E mester ta variá. E kuminda mester ta variá. Bo por kome laga nos bisa hinter siman bo a kome blachi berde di spinasi en eseinan. Pero e mester tin kombinashon. E elektrolitenan ku tin den e berduranan ta hasi nan trabounan maraviyosamente pasobra bo kurpa por usa tur. Pero si bo us'el tambe kontinuamente e heru no ta malu. Loke ku bira di mas e kurpa ta sak'é. No, e sanger ta diki di heru, si. No, hermana ta mester a haña un un guia kon pa kome nan i ki ora pa kome nan. E kombinashon di kuminda, foral den e tipo di malesa ta e e tipo di malesa ei ta un un PCO2 ku su A. Dus e arterianan no ta haña sufisiente zuurstof ku nan tin mester. E plasmanan di bo sanger tin ku haña genoeg zuurstof pa nan por sigui desaroyá bai, pero nan ta bira diki. E zuurstof no ta yega genoeg. Pero esei ta un otro materia tambe. Sí, sí. Ma, Hermana conoce cayenne pepper 90 yu? Si. E ma bash pone den awa e ma bebe wak. Aspiri mi no sa kon mi por responde. Aspirina, aspirina dokternan ta prescribi so nan ta bai duna bo cayenne pepper. Aspirina nan ta duna bo. Pero aspirina op den duur e mata hende grandi e mata un bai hopi poko poko. Si bo korta bo dede, si bo haña un un herida e sangre ta bo ta bloed helemaal leeg. Sí, sanger ta awa. Sí. ABCD. E ta e ta e ta okashoná mas ku esei pero mi ta laga esei parti einan. Anto mi ta bin bèk riba e pidi de ke hermana. Bo? Na mi sigui. Danki hermana, danki. E ba pone bai enteramente den otro un tema awor aki. Sí, sí, mi a komprondé, a komprondé. Venanan òf adernan superfisial mas abou den e kurpa. E venanan mas ariba den e kurpa hopi bia nos ta mira nan djis bou di e kueru, anto e adernan profundo entre e múskulonan, esakinan ta keda mas profundo den e kurpa, hopi bia mas serka di e arterianan i serka di e wesunan. Esakinan no ta visibel pa wowo, nos no por mira nan. Kiko e sanger ta transportá den nos kurpa? Awa, nutrientenan, proteina, karbohidrato, fèt, vitamina, por ehèmpel A, C, D, mineralnan, kalsio, heru, potasium òf ta kalium, oksígeno pa kada sèl i e ta transportá i e ta eliminá desperdisio, ke men di shushi. E sanger tambe ta kontené sèlnan blanku, sélulanan blanku ku ta parti importante di nos sistema inmunológiko. Dus ora ku nos kurpa haña infeksi òf wat dan ook, nos witte bloedcellennan ta bin na atake, nan ta bringa, nan ta muri sí, pero nan ta bringa pa saka e infekshon. Pero nan tin ku wòrdu, nan tin ku wòrdu multipliká. Dus esei e sanger ta transportá. E aorta, aki nan nos ta mira un aorta basta di ki ken riba e e plachi ei, kua di nan ta aorta, e blou òf e kòrá? E kòrá. E kòrá ta e aorta. E arteria prinsipal di e kurpa ta e vaso di sanger di mas grandi di e kurpa humano. Su funshon prinsipal di kon mi ta para ketu n'e kos aki pa nos mira, basá riba preshon ku nos ta atendé awe, kuantu proseso ta tuma lugá den e kurpa, anto ku nos no sa, nos no sa mes. Mi ta sinta wak i bisa, Ai Djo, awor ta hasi bo trabou. Dat zeg je toch niet, bo no ta bisa toch? Pero e ta sosodé así. Anto pero ora mi come, e ora si, mi ta bezig ta bisando e awor ta bay traha. Haci bo koko bo tin cu haci, pasobra awor ki ta come mi ta come, of ta bebe mi ta bebe, of mi no a drumi bon. Ya, dus mi mi accion ta demanda riba e aorta, cual ta e organo mas principal di e curpa humano n'e curason. Su funshon prinsipal ta transportá sanger riku na oksígeno for di e ventríkulo robes di e kurason pa restu di e kurpa. Adishonalmente, su muraya elástiko ta regulá preshon di sanger, miéntras ku su struktura di ta garantisá e distribushon di nutrientenan i hormona pa na tur órgano. Transporte di sanger ta hiba tur sanger riku na oksígeno for di e kurason pa e órganonan, brasanan, pianan, regulashon di preshon di sanger, danki na e muraya fuerte di elástiko e aorta por apsorvé e preshon inmenso di kada batimentu di kurason i ta mantené un fluo di sanger stabil. E takinan ku nos ta mira ta splits einan. Den e áreanan ta takinan ku ta suministrá oksígeno na e kurason mes. Dus e sanger ta sali ku zuurstofrijk, ku hopi zuurstof pa parti na e kurpa, pero su takinan chikitu ta bai bèk na e kurason, anto e ta duna e kurason zuurstof. Ken a traha nos? Dios. Maraviyosamente te sopor. Sí. Nos a sigui. E preshon sistóliko, dus e number ariba ora nos ku e preshon ku e mashinnan, nos ta haña dos number. Tres. Tin hende ku tin e mashin ku tin tres number. Esun ariba ta sistóliko, esun abou ta e preshon diastóliko. Number di ariba di e preshon ta di ku e preshon esaki ta preshon máksimo ku tin den bo arterianan. Ora bo múskulo di bo kurason ta bati pa pòmp e sanger na e resto di e kurpa. E preshon diastóliko, dus e number abou, meestal e number ariba ta 120, 130, abou mester ta 90, 100, 100 ta haltu si, pero den e kareda no, 70. Esaki ta e preshon mínimo ku tin den bo arterianan ora bo kurason, m'a splika esei kaba, ora e bai den e relax mode. Ora e ta yena ku sanger, dus e ta den un relax, einan bo ta kue e preshon ora bo pòmp e e mashin. Ya? Nos a sigui, esei m'a bisti aworat e kaba. Sí, promedio di e preshon di sanger i normal den un adulto ta varia entre 120 pa 150 milimeter di merkurio. Esaki tin tendensia di oumentá ora e edat subi. Hopi bia ku bo bai dòkter komo hende grandi di riba tussen 55 ku 70 aña, ku bo midi pisa òf bo preshon i ta 130 pa 140, anto bisa bo, no, bo preshon ta haltu. No, bo preshon no ta haltu. Bo, despues mi ta splika e arterianan kiko ta e, kiko ta e okashon di esaki den hende grandi. E edat ta hasi influensha riba e sifranan. Preshon sistóliko di 140, 150, dus entre 55 pa 70 aña di edat no mester wòrdu konsiderá haltu. Si e no tin otro síntoma òf preshon diastóliko ku tambe ta ha hopi haltu. Ya, dus si e preshon ariba bo tin entre 55 ku 70 aña bai ariba, si e ta 140, 150 ariba, pero e abou tambe ta haltu, e ora si bo preshon ta haltu. Nos a komprendé? Pero si esaki sosodé di un hende di 30 aña, ta mustra riba un problema definitivo ku mester di atenshon. Si un hende di di 30, 35, 40 aña bin ku un preshon di 150, 140 ku 150, anto e abou tambe ta alto, tin un problema. Dus tene kuenta ku esaki. Ya, nos a sigui. E preshon ariba, e sifra promedio esun haltu, esei mi a bisa kaba. E preshon parti ariba ta esun importante pa determiná si bo tin preshon haltu. Preshon sistóliko haltu ta indiká ku e murayanan di bo arterianan, kua ta e arterianan trobe? Esunnan ku tin zuurstof aden. Esnan ku ta transportá zuurstof na e kurp. Esei ta e arterianan. Ya, e arterianan ta si bo tin preshon haltu ta nifiká ku e vasonan di bo di bo arterianan ei a bira hopi stug. Anto dòkter ta bisa bo, no, bo ta sufri na di arteriosclerosis. Dos tin. I tambe plakanan ku ta forma den e vasonan ta hasi e pasashinan smal kaminda e sanger mester pasa dor di arterianan. Anto dòkter ta bisa bo e ora bo tin arteriosclerosis. Dus dos kos diferente. Bo ta tende nòmber ku pasa e mes kos. Uno ta pasobra e vaso parti pafó a bira stijf, e otro pasobra e parti paden a yena ku vèt, e pasashi a bira smal. Ya? Anto tur dos ta duna preshon haltu. Ora kiko dòkter tin ku hasi? E tin ku bai suk uit promé ke duna bo e remedi di preshon. Kiko a okashoná ku bo tin preshon? I hopi bia e kousa no ta wòrdu buská, no tur bia. Mi ta bisa ku no ta no ta asina. Preshon di sanger diastóliko ta e sifra mas abou. E preshon diastóliko ta sosodé djis promé ku e kurason bati. E tambe ta importante pa determiná e preshon di sanger. Esaki ta indiká mas e lokual ku nos ta usa diariamente komo kuminda. Hopi bia si bo kue e preshon anto e parti abou ta bisa bo shen, nobenta, 95, 100, bai pensa un tiki, ok, m'a kome algu ku ta tin salu òf mi usa boyon di mas òf magi òf sous pretu ku salu òf m'a kome pinda òf m'a kome chips òf m'a bebe ménos awa. Dus eseinan ta hasi ku e sanger ta demasiado salu, anto e preshon abou ta subi. Ya. E ta wòrdu kousá prinsipalmente pa oumento di resistensia den e vasonan di sanger. E preshon diastóliko ta mustra kantidat di sodium den e kurpa kual ta e salu. Ya, nos a sigui. Akinan mi ta mustra e arteriosclerosis ku atheriosclerosis. Esaki ta e muraya di e ader ku a bira stijf, e parti banda nan. Anto esun kòrá e parti paden nos ta mira poko kos hel, einan e pasashi di e sanger su pasashi ta bira hopi smal. Anto ora e bira smal e tin ku primi p'e pasa anto e ta pone preshon den e arterianan. Anto esakinan ta kosnan ku ègt mester wòrdu tratá. Anto pabia dòkter ta duna bo un kombinashon tambe di remedinan di kolesterol. Remedinan di kolesterol pa baha e parti paden di e pa hasi esei mas hanchu. Anto e ta duna bo remedi den kombinashon. Bo ta haña vários remedi di kombinashon di remedi di preshon. Ya dus bo ta haña bo ku un par di remedi pa un kos ku bo tin. Ya. Sí, dus e loke mas splika e kaba hoy, ora e arterianan bira stijf i tambe e òf mas smal, e preshon ta keda haltu asta ora e kurason sosegá. Dus asta ora ku e den su batimentu e sosegá p'e bati, e preshon ta keda haltu. I hopi bia esaki ta wòrdu yamá hipertenshon. Dus preshon haltu, manera nan ta bisa mi tin preshon, mi ta sufri di preshon haltu. E ta hipertenshon diastóliko isolá. Peso i faktornan metabóliko ta obesidat partikularmente vèt di barika, akinan, resistensia na insulina òf diabetes tipo dos ta oumentá e resistensia di e vasonan di sanger. Ya. E kousa di mas importante di preshon haltu ta falta di magnesium en kalium. Esaki nos tin ku tuma bon nota di dje. Pasobra hopi bia nos no ta usa hopi kos ku tin magnesium òf kalium aden. Magnesium ta un suplemento, e no ta remedi, e ta un suplemento ku nos ta haña den loke ku nos ta kome mes. Bo ta zoek riba Google wak dan ook kiko tin hopi magnesium. E ta hopi bon pa hendenan ku ta sufri preshon. Dikon? Pasobra magnesium tin un tin un faktor ku nos ta yama yabi. Bo tin bo sèlnan ku tin ku habri. Pa preshon baha. Magnesium, hopi bia nos ta bebe awa, ora nos bebe hopi awa nos ta kore limpi bai wc bai bai orina. Pero e awa no hasi su trabou, e no a baha e preshon di sanger. Dikon? Pasobra e sèlnan a keda será pa falta di magnesium ku kalium. Ora bo usa magnesium, E sèlnan ta habri, e tin un un elektrosit den dje ku ta funshoná komo un yabi. E ta habri e sèl, e sèl ta habri, e ta apsorvé e awa, e ta baha e preshon for di den e sanger. Ya? Kosnan asina simpel den bo kuminda mes. Por tin falta di vitamina D. Anke na Kòrsou aki mi no sa ku nos por tin falta di vitamina D, so nos tin solo pa parti ku henter mundu. Nos. Komo yu Kòrsou no mester tuma suplemento di vitamina D, rumannan. Ken ta bebe vitamina D? Niun hende? Danki Dios. Vitamina D nos ta hañ'é den solo. Sali pafó tur meinta, maske ta dies minüt, hende hòmbernan por kita lomba sunú. Ta hopi bon pa bo e parti aki di bo lomba ta afó. Tuma e solo, pasobra e ta absorbé mesora. Ya. Resultadonan di kustumbernan di bida inkorekto ku ta kousa un kondishon di deterioro den e kurpa. Remedinan farmaseutiko manera remedinan pa preshon haltu, píldoranan antikonseptivo òf píldoranan pa bodybuildingnan, e nan ku ta pòmp nan kurpa ku anabola. Despues nan ta haña problema hopi serio ku nan nir, anto e preshon ta kuminsá subi. I remedi di kolesteròl. Tambe den sierto kasonan bakunamentu i tambe uso di antibiótikanan, esakinan no ta sosodé tur ora pero sí e por krea problemanan di salú. Tin pregunta? No. Akinan nos ta haña tres tiponan di e Meternan ku nos ta usa pa kue preshon. Esun ayabanda nan ta e aneroid, esun meimei akinan ta esun di mercury, esun akinan ta digital. Mayoria awoki tur hende tin esun digital den kas. Pero e aneroid ta esun ku ta midi mas mas miyon. Pasobra e ta usa e stethoscope. E ta skucha gelijk e preshon di e sanger den e den e venanan. E ta skuch'é mesora. Ya, pero e mashin no ta midié. E mashin ta midié e preshon den e venanan so. Pero esun ku tin e stetoskop, bo ta pòmp, dòkternan ta pòmp asina aki, hasi e e blas, nan ta pòmp, nan ta pone kos na orea, pone akinan, òf nakinan, òf akinan, nan ta tende mesora. Ya, esun meimei kasi no ta bini mas pasobra e ta usa mercurio. Anto mercurio ta un stof hopi gevaarlijk. Nan a bin haña hasi onderzoek di dje ke ta hopi gevaarlijk, dus mayoria dokter kamers nan no tin obo ta un dokter kamer hopi bieu nan tene pa pa souvenir. Nos a sigui? Importante pa tene kuenta ku e balansa entre kalium i kalsium. Kalsio ta vital pa e forsa di nos wesonan, djentenan, muskulonan. Kalsio. Kalium, e nòmber latino ta potassium. Ora bo tende potassium, esei ta kalium. Ta mineralnan esensial distinto ku diferente ròl den nos kurpa. Kalium ta un elektrolito ku ta kontrolá balansá líkido den nos kurpa. Señalnan di nervio i ritmo di bo kurason. Nan ta kompetí pa apsorshon i tin efektonan opuesto, pero balansante, riba preshon di sanger i bo salú di bo arterianan. Dus e kalium ku e kalsium ta importante, pero e kalsio ta mas pa nos wesonan, djentenan, muskulonan. E kalium ta regulá e vochtbalans den nos kurpa. Ki ta vocht? E awa den nos kurpa. Mas kousa, preshon altu ta resultado mayoria bia di kustumbernan di un bida inkorekto òf mal hábitonan ku nos tin ku ta kousa un kondishon di deteriorashon den e kurpa. E endurisimentu i opstrukshon di arterianan ta produsí kambionan den arterianan, resultado den hipertenshon, preshon haltu, strès hormonal, hopi salu den e kurpa, kuminda no saludabel, komomentu di mas komo herensia, tabako, bebementu, abuso di droga, usamentu haltu di sodium, Drumimentu lat, falta di vitamina D. Tambe ta duna nos e kans pa nos por desaroyá hipertenshon. Nos a sigui? Síntomanan ta varia. Esakinan no ta nifiká ku ora mi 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 mira dos, tres di ku nan te ta hipertenshon mi tin. Bo mester ègt kontrolá bo hipertenshon. So ma bo por haña tin esakinan bista wazig. Pa hinteramente un otro un kos. Dolor di kabes tambe por bini di falta di bebe awa, druk riba karganta, por ta stress, pero esakinan tambe ta kosnan ku bo por bo por toets ku mi por kontrola wak, laga mi bai kontrola mi preshon. Ta importante. Aha. Komementu di mas komo herensia, nan wak ku e por hasi algu. Antes nan ya, nan ta bisa mucha bo tin ku kome, bo ta flaku, bo tin ku kome, kome. Anto nos a kuminsá kome, nos ta kome, kome bira grandi ta sigui kome. Pasobra nos a siñ'é di nos grandinan. Nos a siña ku mester kome, mucha bo tin ku kome pa bo biba. Ha, bo ta flaku, bo bira bo wesunan ei. Ha, anto bo tin ku sinti nan te ora bo kaba e kuminda. Esei ta komo herensia, so nos a hered'é, pero dor ku e e kustumber ta bira, e ta bira forma forma nos karakternan. Ya, enton nos gusta kome. Ya. Ku otro palabra bo bisa eigenlijk, eigenlijk, por ta mi por ta un tiki straño, e asuntu di preshon altu, preshon abou aki, e tin di haber hopi ku nos sistema di kome. Nos sistema di bida kompleto. Si. No komementu so. So mi por kome hopi bon pero tòg mi tin preshon. Ku otro palabra lokual bo a puntra e ta e ta kos por wòrdu tratá òf ke por wòrdu kurá segun mi mi ta Estilo di bisa bida. si nos estilo di bida ke bo no por kur'é pero bo por regul'é i mantenel'e. E ta kura. Pasobra ta subi bai ta. E no e ta kura kompletamente e ta kura sin ku bo tin mester usa remedi mas pero bo tin ku e man bisa fe den prem bo tin ku yuda e sistema naturalesa di e kurpa bo tin ku yud'é pa e yega einan pasobra bo mester sa e kousa kiko a pone ku mi tin preshon mi arterianan Mi tin kolesterol, kiko mi tin? Mi ta drumi tiki, mi ta mi no ta kana den solo, mi no ta bebe sufisiente awa, mi si mi bai drecha e kosnan ei, poko poko mi ni mester di usa niun remedi. Nos ya mala. Mi kier a puntra kon por ta mi wowo ta pertenesé na mi kurpa? Mi tin preshon di wowo den mi wowo nto den mi kurpa si no? No, pasobra e preshon di wowo ta enteramente otro kos. Ah, e no ta mesun kos? No, no. Bo no tin preshon di kurpa, bo tin preshon di wowo, pasobra e wowo tin enteramente un otro kos. E wowo tin su preshon apart riba su mes, maske ke ta pertenesé na mi kurpa. Maske ta pertenesé na bo kurpa. Danki. Sí. Sí. Tin mas pregunta? Tin mas opservashon? So, te ku ata e hermana tin, hermana ta bisa mañana. Tin algu ku mi no a komprondé, preshon haltu, bo por bisa ta preshon di sanger? Sí. Awor, laga bisa ora bo tene haltu òf ta abou bo bo ta haña doló di kabes ke eseinan? Sí, bo por haña doló di kabes ku tur dos. Oke. Awor, laga bisa e preshon por kousa laga bisa sanger ta sali for bo nanishi, bo ta bludu sanger via nanishi òf so? Sí i no. Pasobra bo mester hasi onderzoek pasobra por ta si bo tin vatennan ku ta gevoelig di bo nanishi, ora ku bo haña demasiado kayente òf bo sali for den kayente i friu tegelijkertijd, nan ta baster open, nan ta habri. Nan ta habri anto bo ta haña bloedneus, nan ta yam'é e bloedneus. Pero si ta algu ku ta sosodé regelmatig, anto ora bo tin ku laga nan hasi un tèst kuné, pasobra e por ta algu króniko. Pero e por sosodé tambe ora ku bo tin preshon demasiado haltu foral riba e partinan aki riba di bo karganta. Anto e ta si bo mira ku ta algu ku ta sosodé regelmatig, bo tin ku ègt trèk aan de bèl pa bo bai hasi bo ònderzoekennan. Ke mehor e no ta algu la bisa ma kome òf bebe e ta kousa e laga bisa e preshon haltu ku e sanger ta basha òf. No. Dos kos. Sea bo tin e vaternan di bo nanishi akinanan ta haña pressure pero no di preshon di kurpa, nan ta habri, nan ta fini, nan ta haña demasiado kayente, anto ku friu tegelijkertijd nan ta nan ta baster, nan ta habri. Pero tambe bo por tin algu króniko. Anto otro un kos tambe, bo tin ku laga nan wak e bloedgasnan ku bo tin den bo den via di kuement di sanger, pasobra e ora e zuurstof no ta yega genoeg na bo breinsnan. Ya? Anto nan ta lag'e nan ta lag'e los pa e otro esnan importante sigui haña sanger i zuurstof. Pero preshon tambe. por duna bo esei ora ku e ta hopi haltu. Pero e ora e no ta bloedneus so bo ta haña, bo ta haña mas kos aserka. E ta un kombinashon di mas síntomanan bo mester tin e ora ei. Akinan di bo karganta lo mester bira helemaal stijf en strak. Ya. Tin mas pregunta? E informashonnan ta yega e rumannan? Sí, nos ta siñando algu, maske ta un ko chikitu. Aki nan a pone remedinan pa nos wak. M'a pone nan somayanan hopi importante. Tin dos tipo di remedi di preshon, dos tipo, pero masha hopi nòmber di remedi di preshon. Pero kada un ta hasi un kos. P'esei tin bia bo ta haña dòkter ku bo tin preshon ku a keda hopi largu, bo no ta usa un remedi so. Pasobra op den duru bo bo kuminsá ku unu, despues si bo no hasi nada ku e preshon, nan ta bolbe bai duna bo mas, nan ta bolbe bai duna bo mas. Bo ta usa basta remedi di preshon pasobra nan ta bezig ta tratando bo kousa. Nan no ta bai buska pasi kiko bo tin preshon. Ya. Bo ta haña e remedinan ku ta diorétiko. Esnan ku ta diorétiko ta laga bo, ora bo bebe nan, bo ta bai bo ta bai wc bai pishi kada sinku minüt. Ku bo bebe awa bo ta bai wc bai pishi, bo bebe awa bo ta bai wc bai pishi. E ta bai, e ta bai. Awor esakinan ta yuda pa e kurpa deshasí di e ekseso di salu, tussen haakjes, i awa dor di redusí e líkido den e sanger. Pero awor, un voorbeeld mi ta duna. Si mi tin un kom un komchi ku salu ku awa den dje, m'a pon'é para. Si e salu seka, ke a keda atras? Si e awa seka, ke a keda atras? Awor kon e remedi ei por ta por ta baha e salu? Ok, nos ta sigui. Tiazida dior Bai esun prome, bai bek, si. E tiazida diuretikonan bo ta haña e nòmbernan aki, e HCTZ, kual ta hidroclortiazide, algun nòmber bo a pone. Tur e sidanan aki ta diuretiko. Bo ta haña e diuretikonan furosemide, bo sa konosé furosemide? Tin hende ku ta bebe furosemide? Furosemide, e midanan aki tambe ta loopdiuretiko. Bo ta haña esun di potassium sparing, tambe ta un diurétiko, ku ta e spironolactone, tur e ounonan ku amloride, eseinan tur. Kiko ta e verschil den nan? Bo por haña nan den kom, dòkter por duna bo nan den kombinashon pasobra kada un ta hasi go. Bijvoorbeeld, mesun di potassium ei, m'a papia ku di e kalium. Sa no kòrda papia di e kalium? E kalium ta trese un balansa, pasobra ora ku e e. E diurétikonan ku ta saka awa, anto e potasium ta bira kòrtiku den bo nir, bo nir ta bai over na sak'é fei bo wesunan. Anto pa e no hasi esei, bo ta haña bo ku doló i rudia, doló ta sali fo'i den bo lomba kinan te aki bounan, pa bo no haña e kosnan ei dòkter ta duna bo e potasium sparing. Pero aan de andere kant, e potassium ei, ku ta kalium, bo nir no por deal kuné. Fijn, anto despues ku nan kabe duna bo tur esakinan, ku nan e no por yuda mas, nan ta bisa bo ya dan moet je gaan dialiseer. Pasobra e no ta saka e shushi mas for di den bo vaatnan. Gelukkig no ta no ta djawe pa mañana ku nan ta sosode. Dus nos no ta spanta pasobra ta kosnan ku ta tuma terminonan largu ku baña siñal anto bo no hasi nada ku e siñal. E kurpa ta duna bo siñal. Shonnan skucha bo kurpa, skucha, skucha. E kurpa no tin boka, e no por grita, e no por papia, pero e tin su forma di bisa bo si. Tin un kos ta pasando ku no ta bon ku mi. Skucha bo kurpa. Anto bo ta haña òf esunnan e inhibitornan ta esnan pa kurason. Lisinopril, perindopril, enalapril, mi sa esnan ku tin remedi por por skucha e nòmbernan ei. Pasobra esnan di kurason, hermana. San di kurason nan ku ta pone ku e kurason ta bin soka nan bin tot rust ta e prelnan ei. Ya pero e prelnan ei no ta bai sin esunnan ei ariba. Ya anto bo ta haña e e blokeadornan tande tambe ta di kurason. Ya losartan, valsartan ya. Anto blokeo di kanal di kalsio e remedinan aki inkluyendo amlodipina i nifrodina ta relahá e vasonan di sanger dor di limitá e apsorshon. Nos a sigui un bia mas? Bai un tiki mas ariba? Sí. Dus aki nan a pone nan, potasio abou, sodio abou, ásido úriko ta bira haltu. Esakinan ta e kontraindikashonnan ku e diurétikonan ta duna. Ke men di kiko bo por haña komo bijwerking. Bijwerking. Bo potasium ta baha, m'a splika awor ei unda ta bai sak'é. E sodium ku bo kurpa di mester pa bo ta riba peil, pero e no mester ta di mas. Bo ta haña urina zuur, dus e ásido úriko haltu. Nos suku den sanger tambe ta subi, di kual tin bia bo por haña e diabetes tipo twee i bo por bai uriná frekuente, ke men di keda bai wc. Eseinan. Problema ku stoma, tinnitus, kaminda e señora papia over di su neusnan, tinnitus, oumento di ásido úriko por kousa atakenan di artíkulonan, artikulashon doloroso den stoma, tripa, magnesium i kalsium abou. Ya eseinan ta e partinan ku e diorétikonan ta por hasi. No ta tur hende ta haña e mesun. Kon ta bisa e mesun klachtanan, e sintomanan aki? No ta tur hende. Tin hende ta sinti nada mes. Ya? Bon. E efektonan di tuma remedi di preshon ku ta e inhibitornan, komo a bisa tur e prelnan. Dus akinan bo ta mira kambio di funshon di e nir, funshon di e nir por baha, loke e dòkternan ta monitoreá via tèstnan di sanger. Ora nan ta duna bo e remedi, si bo ta bebe e remedinan aki, Zorg pa om de zoveel tijd, aki na Kòrsou m'a komprondé ku ta dos bia pa aña, bo por kue sanger, zorg di bai dos bia pa aña si bo ta bebe remedi, purba moda di biba un lifestyle ku bo por kita feinan òf keda kontrolá bo sa bo nirnan su tèst, hasi tèst di nir. Bo di bo sa ne sanger kue bo sa bai kue sanger. Ku dokter bisa bo si pero lo seis luna pasa bo a kue paki bo tin un kue atrobe. No dokter mi a sinti un kos straño. Inventa whatever dan ook pero laga nan kontrole. Ya. Bo nos por haña hinchamentu diripiente na bo kara, lenga, lip. Esakinan ta di atenshon mediko. Ora bo mira eseinan sowiso mi ta kere bo ta kore bai dokter. Ya. Nos a sigui. Dice esakinan ta preshon haltu kontinuamente, hipertenshon por resultá den malesa di arteria, ma bisa kaba engrandesimentu bo kurason ta haña hartspierverdikking. Dikon? Pasobra e ta pòmp, e ta pòmp, e ta pòmp. Bo sa manera un hende ora ku e e hasi dip, kon ta bisa bo ta dip, dip òf hisa. Bisa kos, bo bo spiran ta bira diki to? Awor asina e kurason ta bira, e ta bira hopi diki, anto no ta bon, ya, pasobra e ta traha dimas. Ora bo kana ku preshon haltu kontinuamente sin kontrolá, e kurason ta bira diki, ya, anto e no por suministrá sanger sufisiente ku oksígeno aden pa nos otro órganonan. Ya, e ta tene, mayoria bia e ta tene pa su mes, e ta ya e ta sofoká kaba. Ya, atakenan selebral tambe ta resultado di preshon hopi haltu kontinuamente relashoná ku e toksinanan den e arterianan ku no ta sali. Problema ku nir ku ta bai akompañá pa preshon haltu. Ya, nos ta sigui. Esakinan m'a pone ki nos por hasi ku nos por kura di hipertenshon. E kontesta ta sí. Dikon? Dios a diseñá nos kurpa ku e faktor ku e por restourá su mes. Basta nos yud'é ku e kosnan ku el a pèrdè. Nos tur a biba sin konosementu un tempu. Poko poko, segun tempu ta desaroyá, nos ta haña tur tipo di informashonnan. No ta tur kos nos tin ku bai su tras tampoko, so no ta tur kos ta kuadra. Pero bo ta buska e lokualnan ku pa abo ta importante. Kome un dieta un bia mas e leinan di salú mester wòrdu apliká den bida di persona. Leinan di salú. E pueblo aki di Dios tin su ocho leinan di salú ku Dios a bendishon'é kuné. Ki nan ta? Ken sa? Sí. I tin esun di mas importante ke ta? Konfiansa den Dios. Dios ta hasi kos pa su yunan, shonnan. En primintí nos, e ta hasié, pero awor nos kurpa ta den un kondishon. E ta bisa nos, Kuminsá traha, pasobra mi ta yuda bo. Ya. Un bia mas, e leinan di salú mester wòrdu apliká den bida di e persona. Kome un dieta haltu den fruta òf den fibra, bèrdura, fruta, nechi i grano. Dios a duna nos e fe den Eden. Ya. Dus, nos ta, nos tin ku bai bèk Eden, shonnan. Kome un dieta riku na potasium i magnesia, mayoria ta den e fruta, mayoria, magnesium ku potasium den fruta ku bèrdura, mayoria bia den den bèrdura. Anto, den nechinan bo ta haña zetanan en zo. Pasobra e ta yuda e kurpa Saka ekseso di sodium fo'i den bo sanger. Nan ta yuda hopi bon. Kuminda natural sasoná ku salunan ku ta kontené magnesium. Dus no boyon, no vapora, mi no sa kon yama e konan aki nan. Mi sa kon yama chicken noodle, mi sa kon yama e konan pero en ieder geval salu. Salu puru, no salu di tafelzout, no salu di paki, Himalaya òf Celtic salt. Celtic salt, den e dosnan ei Celtic salt es un di mas mihó. Dikon? Pasobra e tin 89 prosènt di magnesium. Anto e ta gewoon salu, e no tin nada agregá den, pero e ta salu, un vòchtige salu e ta. Pasobra su magnesium ta trek awa. Anto e sala ki no ta seka, pasobra dor ke tin asina tantu magnesium, e ta keda vochtig. Ya. Tuma dos kuchara di lijnzaad, seta di lino, diariamente. Seta di lino ta un fuente riku di ásido omega tres basá riba mata ku ta yuda redusí inflamashon, mehorá salú di e kurason, hermana, anto baha nivel di kolesteròl i tambe zeta di oleifi ku ta extra virgin. Kana tur dia minimal 20 minüt despues di kada kuminda òf hasi ehersisio. Bo a kabe kome, pone bo tayó abou, Kana dies minuut bai, dies minuut bini. Punt. Kada be ku bo kome, lanta, pa kome meinta, bai kana dies minuut bai, dies minuut bini. Bo kome merdia, maske solo ta kima, kana dies minuut bai, dies minuut bini. E koi ta yuda bo masha bon mes, masha masha bon mes. No tin mester bai hasi yen ko, hasi lifting ku yen, a bula kabuya, a. No tin mester, kana, kon kana dies minuut bai, dies minuut bini. Ta yuda bo kurason. Saka toksina. E toksina no ta oumentá. Tur kuminda tin rastonan di kosnan den dje ku nos kurpa tin ku deshasí di dje. Maske kon bon nan ta, maske kon bon bo prepará nan, nan tin kosnan den dje ku kisas bo no a mira, bo no a premirá, pero si bo lanta kana, bo kurason ta yuda saka e kosnan ei pafó. Ya, tuma solo meinta pa e kurpa produsí vitamina D dor di e kueru, bebe minimal 1.5 liter di awa pa evitá ku e sanger ta bira diki. E mama sa bebe awa? Ah, wèl, einan e mas problema ta sinta. Aha. Awa hermana, awa. Si bo bebe awa, bo no tin mester ni bebe aspirina mas. Bebe awa. 1.5 liter mia nan ta bisa bo e verhouding ku tin entre bo gewicht, bo bo peso ku bo bo estatura, anto e ora bo ta konta kuantu awa bo mester. Mantene na 1.5 minimal. Bai mas ariba si bo por, pero 1.5 mester ta e minimo. Ya? Anto e kurpa ta saka e toksina. Otro kosnan ku ta yuda huntu ku e leinan, chèk bo preshon, esei mi a bisa kaba, spesialmente si bo ta sufri di preshon, mantené un peso abou, peso adekuá ta yuda baha preshon. Desintoksiká bo kurpa maske ta dos biaha riba líkido òf fruta. Mi ai bo ta disidí, Ai si maki mi ta bebe sòpi. Mi no ta trae ku niun bayon, mi ta trae ku sal, hopi berdura, pero henter e dia ei ta likido so mi ta tuma. Mi ta traha un jus di fruta fresku, mi ta tum'el e igra, bo igra ta bai haña rust. Ora bo igra haña rust di kuminda, e ta kuminsá desintoksiká bo kurpa. Pasobra bo igra ta traha konstantemente pa saka toksina, pero si e no haña espasio di rust, e ta kue tur toksina, lor'é den vèt, ward'é den bo kurpa. Nos komo hende muhé nos ta haña e nan tur kaminda. Bo ta hasi tantu ehersisio pero peso no ta baha pasobra e igra no tin rust. Ya? Sigur mi Si. Tene bo kurpa salú ta importante pa por wòrdu limpiá i kita akumulashon di toksina. Tin hopi métodonan ku por wòrdu usá pa desintoksiká e kurpa natural. Algun di e maneranan ta ayuno, baño di awa kayente, tratamentu di klei riba kueru, enema, colonics, masashi. Masashi di zetanan natural, uso di karbon aktivá. Dus nos konosé e e tratamentunan aki? Nos konosé e trata ken konosé e tratamentunan ai? Sí. Emma konosé e a tende di nan? Filema bo tambe konosé esun di kayente, ah? E ta dushi òf nit? Si kuantu kuantu bo ta soda? Masha hopi mes. Ora bo soda bo ta saka tur e toksinanan. E preshon ta baha souiso. Pero bo tin ku bebe hopi awa. Pasobra e salu ta keda atras, anto ora bo bebe awa e ta bolbe mengua saka sobra. Bo? Ablief? Karbon aktivá? Kon e madi? Ku bo ta hasi uso di di karbon aktivá na diferente forma. Bo por bebé mes tambe. Bo ta bebé, bo ta pone un halve theelepel den un glas di awa bebé, e tambe ta saka, e ta mara su mes na na toksina, flamashon, keseinan. Pero bo tin un minpuntje pa e, pasobra si bo no ta usa hopi berdura ku fruta pa tene e tripanan abrí e por sera bo. I bo por usa el e dos bia, dos siman so trai otro, esei bo ta stòp, despues un tempu bo ta bolbe hasi. Pero bo por pone tambe den awa kayente baña kuné òf sinta den dje. Ya, tambe bo por bo por usa. Si bo tin karbon klei, ta mende e e klei, bo ta basha e karbon tambe den e klei, basha awa den dje, hunta bo kurpa tur kaminda. E ta habri bo porionan, e karbon ta drenta, hasi su trabou, bo ta baña ku bo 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 awa kayente despues un tiki awa friu, sera e porionan bek, e tambe ta yuda limpia saka toksina. Si nos kurpa ta ménos inflamá, nos pHnan ta hopi ta haltu, e kurpa ta hasi su trabou. Hopi tiki kos e tin mester. Anto ora ku bo kuminsá gana os alumno e ta dura bo largu tempu. Ya. E cayenne pepper hermana y nan nos a yega tambe. Algun tipnan hopi importante, bebe un of dos capsula di cayenne pepper tur dia tres bia pa dia of na puiru den awa un cuarte lep den un tercer cup di awa. Esey tambe ta yuda. Enton e ta yuda cu circulacion di sanger nan. E hendenan si bo san conoce, oh sorry aha. Sí, hermano. Mi tin un pregunta, tin mashin pa kue preshon, anto riba app tin un app tambe di kue preshon. Esun di kue preshon riba app e ta e ta ok? E no ta asina betrouwbaar. E no ta betrouwbaar pasobra sa dikon? Ora bo bai kue un mashin, bo a kue mashin bo tin e na kas. Bo tin ku sinta, kom tot rust pa bo por haña kue bo preshon. Ora bo kue e esun na bo dede, ta na bo dede of tin un banchi tambe, esun tambe na na banchi of e app ku bo ta pone trai bo telefòn. Kie por bisa e nee, nee. Esei nan ta pa gemakzucht nan ta nan ta bin ku tur e kosnan ei, pero nan ta hiba bo mas leu for e kas. Pasobra bo ta e por bisa bo hey bo preshon ta doshen ki base, bo a drenta den panik. Mi preshon ta hopi alto kaminda ta e no ta betrouwbaar. Mihó bo usa un di anke ku e mashinnan ei, si bo tin e mashinnan na kas, bo mester eik nan, si bo ta bo tine dos aña, dos pa tres aña bo tin ku eik nan. Bo tin ku eik nan, anto lastima komprondé ku na sakito nan ta Kiko ta eik nan. kiko ta eik? Eiken ta bo regulá e mashin pasobra e tin e tin merkurio aden. E tin merkurio aden, anto e merkurio ta desbalansá. Ora e desbalansá, bo mester laga nan, no sa kon ta bisa na papiamentu, pero eiken ta tresé bèk den su balansa ke mester ta, anto e ora e ta kue bo bo preshon akurat, e ta kue el e manera e mester ta, pero anke ku esun ku bo ta di stetoskop ta muchu mas mihó, pero ku bo tene na kas esun ei bo tin, si bo tene dos pa tres aña, laga nan eike pa bo, òf kumpra un nobo, sa nan ta karu segun mi. Bo? Danki hermana. Nos a yega na fin, no? Sí. Ablief? Ablief? Bo sa lasta ki nos ma bai Nature Discount? Nature Discount na Suikertuintje. Nan a keda di haña, pero ora nan a bisa mi nan ta haña djabièrnè, nan bai djabièrnè, nan di djabièrnè tardi, des djabièrnè tardi mi no por a bai. Despues ora nos a bole bai bèk, lugá ta chili nan ta tin. Mi ta kere nan no ta sa e verschil entre chili ku cayenne. Señores, pero esun nobenta, nobenta yu ta hopi, nobenta mil yu ta hopi bon. Pero mi mes ta pasa masha dolor di cabes pa mi añere. Si bo haña esun sesenta mil tambe ta bon. Ya ta skibi riba dje. No e cayenne pepper ku bo ta cumpra pa bo cushina ku esei ta trinta mil mi kier sa cuarenta, cincuenta mil. Bo ta haña el gewoon e lugarnan natural. Mi no a bai tur, dus por ta tin. E capsule tambe ta bon. Ya, pasobra ta hopi bon. Hende na si bo san tin hende ku bo san sa ku a haña ataka di kurason, cayenne pepper. Laga e hende bebe cayenne pepper tur dia. Kon hermana ta bisa hoy ku bo tin ku bebe e cayenne pepper? E ta un un te dos capsule tres bia pa dia of si bo yena puiru bo ta kue een vierde di theeleep den un een derde cup di awa. Un un kwart di theeleep den un tercera cup di awa. Tur dia. Si. Anto kelti zout. Bo por usa, si bo tin preshon, bo ta usa un pipita pasobra e kelti zout ta grof. Dus bo ta kohe un pipita, bo ta pone riba bo lenga, bebe awa. Si, un pipita so. Aha. Pero esei bo ta hasi un bia pa dia so. No, e telepe ta bira muchu hopi. Bo ta kohe un pipita òf bo ta kohe un tiki. Sí, bo ta pone riba bo lenga, bo ta bebe bo awa. Pasobra ora manera e manera e e Celtic salt haña vògt di bo lenga, ya el a habri bo sèlnan kaba. E ta habri bo sèlnan, anto importante ta pa ora bo bebe awa, no hisa un glas di awa bebe shonnan. Bebe e awa slòk pa slòk. Sí, rustig, na moda ku bo sèlnan ta habri gulia. Pasobra si bo bo yena e sèlnan ku awa asina ki nan a klap sera, tur sobrá ta keda ròntje den bo kurpo. Bo ta mira brasa ta bira diki, tur kaminda ta yena, bo ta yen vògt, pia ta morde. Pasobra e sèlnan no haña e awa ku nan mester a haña pa nan dil kuné. Tiki tiki. Ya. Sí, nan tienda salú nan tin, sí. Dos Timoteo un shete ta bisa nos, Pasobra Dios no a duna nos un spiritu di temor, sino di poder i di amor i di sano huisio. Salmo 103, dos te tres ta bisa, Bendishoná Señor, o mi alma, i no lubidá ni un di su benefisionan, kende ta pordoná tur bo inikidatnan, kende ta kura tur bo malesanan. Éxito, Éxodo 15, 26 ta bisa, Si bo skucha. atentamente na e bos di Señor bo Dios i hasi loke ta korekto den su bista i duna oido na su mandamentunan i warda su statutonan, ningun di e malesanan ku mi a pone riba e egipsionan lo mi no pone riba boso, pasobra ami ta Señor bo Sanador. Levítiko diesshete dieskuater ta bisa, Pasobra pa loke ta bida di tur karni, ta su sanger ta identifiká e bida. Hermana ta tin un pregunta kòrtiku? Sí, tokante e cayenne pepper, mi ta kere sa si e 90 mil hu ei ta mesun pika ku esun normal. No, e ta mas pika. Ah, e ta mas pika. E ora e tin un alternativa pa algu otro pa hende ku no por ku pika? E, e, si bo a usa el asina aki, si bo usa e manera e ta aki, hasta bo stoma ta hari despues. No, pero e ta yora prome si. No, e ta yora. Si, mi stoma si. No, e ta yora. Mi tambe ta tin. Mi tambe ta tin problema ku mi stoma. Kere mi ta hopi serio. Pero cayenne pepper ta ponele hari. E ta bisa ma masha tia bo fei tempo ta na bida di kon bo. Si nada. Si, mi ta spera ku nos e informashon bo por usa tur dos. Si, bo por usa tur dos, si. Bo por usa tur dos sin problema. Ta kosnan natural ku no a wòrdu bewerkt. Ya? E kurpa por deal ku nan. E otro kosnan ku nan ta trahe, e kurpa ta deal ku nan, pero no ta tur e por saka pafó. Anto nan ta generá toksina. Hinka e kurpa den mas stress. So nan laga nos si nos ta tin hende aki nan nan ta usa remedi mi ta echt please hasi orashon pidi Dios na bo disernimentu yuda bo pa bo kuminsa yuda bo kurpa pa bo sali for di kada un remedi ku bo ta bebe. Tin hende ta bebe remedi pa largu tempu Dios no ta kos ku bo por kita chawe pa mañan pero si bo no kuminsa hasi nada awor aki despues bo ta bai bira mas pio. Ya. Aki nan a pone un detoxing juice tambe, un, un, kon ta bisa? Por ta haña masha hopi mes riba YouTube, pero ami sa usa esaki shete pa dies dia largu. E ta hopi bon. Pero esaki so bo ta bebe si. Dus bo, bo ta pone anasa, selu merikano, boerenkool, spinazie, apel berde, komkomber, salada lamunchi, blendere, anto. Kole, ami ta kole, pasobra si bo ta limpia, bo no por bebe jus ku tin kachi kachi. E jus mester ta filtrá fini fini. Bo ta pasa den paña, trosé bebe e jus so sin e kachi kachi. Pasobra nan ta bisa, ya e kachi kachi tin e fibra, pero bo ta bisa ta desintoksiká. Si bo ta desintoksiká, bo bo igra mester ta stil, e no mester mula, e mester haña kuminda. Ya, e mester ta trankil, anto e ta kuminsá saka get rid di tur loke ku tin aden, so ver e por get rid di nan. Ya, anto rei nos ta restaurá si hermana, ta dies pa nuebe. Abli? Zeezout? Zeezout? E man bisa zeezout? E man sa ku lastu tempu e salu, manera nan ta bisa salu di laman ei, nan ta wòrdu, e ta wòrdu bewerk ku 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 kalium, ku kalsium òf ku maisena. Sí, p'esei mi no no no. E e por por haña esun manera na klònchi pasobra na e lugá banda di Yantil, kon yama e lugá ei trobe? Caminda no se cue clonchi salu den e hofi di Dunkin. Si, einan nan bo ta haña si, den e plaza ei nos a cue e salunan. Nan tambe ta hopi bon. Ya, pero mi sa cu bo ke usa nan como den cuminda, pero nos ta usa nan pa tratamento. Esun di Boneiru ta nan mes mi ta bezig ta bisando cu nan a cuminsa ta bewerk nan. Ora bo ta haña bo ku un persona klòmpi mul'é bo mes. Ya? Ablief? Celtic Celtic salt? Unda bo ta hañ'é? Kon? Sí, sí, Celtic salt ta bon. Esei, esei ta e kusun di mas mihó. E ta un sal, e ta mustra manera bèrdè i muhá. Cho nan danki pa boso atencion, boso tabata tremendo. Ay, hopi pregunta, mi a gusta hopi e audiencia. San ta stil si, pero may algun pregunta. Mi ta keda contento. Spera cu bosan a haña un un anochi di informacion un bia mas cu bosan por sigui. Ya? Ruman Aira, danki na abo. Nos haña hopi informacion. Dios bendiciona bo grandemente. Nos tin un regalo akinan pa bo. Algo di gracia. Sí, ruman, nos ta contento cu tur e informacionnan cu nos haña. Laga nos hinsa nos mannan pa ruman Aira mira con gradecido nos ta pa e informacionnan. Sí. Ora bai laga nos, nos ta bai den un palabra di oracion pa nos termina. Laga nos lanta para, ba nos cabesnan pa nos bai den un palabra di oracion. Sí, Señor bon Dios, cu bo nomber sea glorifica. Tata Santo, awe nochi nos ta sumamente agradecido pa tur e informacionnan cu nos a haya. Tata Santo, abo a crea nos, abo a crea nos y tambe bo a laga tanto ilustracion, tanto cosnan cu nos por con pa cuida nos curpa, nos por tin un mehor salud. I bo a bisa e plannan ku bo tin pa nos ta plan pa nos tin un bon salú. Tata, awenochi nos ke pone tur nos salúnan den bo man. Tata, nos tin nos tin yen krekechenan, malesanan, kosnan ku ta molestiá nos, pero nos nos sa tambe ku nos no ta nos so. Bo ta huntu ku nos. Duna nos forsa, sabiduria kada dia. I permití ku pa tur lokualnan ku nos a siña, tur lokualnan ku nos sa, pa nos praktiká esakinan den nos bida i nos kòrda ku nos kurpunan ta tèmpel di Spiritu Santu. Nos kuida nos kurpunan pa nos tin un bon salú pa asina ku abo por biba huntu ku nos den nos. Danki pa bo presensia, pa tur kos ku bo ta hasi pa nos awor ku nos ta bai na nos kasnan. Bai nos dilanti, kompañá i kuida pa nos i trese nos bèk na un otro okashon. Nos ta pidi tur esaki den e poderoso i maravioso nòmber di Kristu Hesus. Amen.